Shvngbe kaq pàmvrà shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni pungwà shvlá 12 ni taq nø Saint Neri nvng Saint Achileo ní svng shvring we angni íe. Saint Neri nvng Saint Achileo ní nø AD 100 nǿng dvgvp Roma gv̀ngcì wún nò cèldap kèní gvzà mvdaq we cèl shvre vní pè íe. Angní lvngà nø tiqni rvtø̀ taq gvray kaq kv́m lú ngì nø Roma cèldap kèní lángshìlv́m nøt rvtshì bǿì. Yadang svng cèldap øpshú pèí tá bǿà kvt angní lvngà svng Derasinaò núng tiqlùng taq gà lò nø mvrà zíòe. Wemèpvng lv̀ngdø̀m taq lúngjv̄ng vgō bvttut nò nø shvt yà ngà we svng shá lúnshìe. Angní lvngà kǿm yà ngà we dvgv̀m svng gø shvlá dv̀ngwacè wàò nø angní lvngà svng vpǿ shvri ngò weí we shvrà taq noqngø̀m chø̀m mvme te we tiqlùng vrv̄ng yà ngà. Angní lvngàò nǿng vrv̀m rvtø̄ høm vjú røt lipung taq nøngmaq kø̀m ráshà we nø angní lvngàò vzaqshì we kv́mnøt ní nøngmaq svng shèlut we vmíng vkv́ng mòngzv̀l we jejú lún dèzv́r bǿshà wa shànshér we Saint Gregory taqkèní dvshvng yà ngà we svng shá lúnshìe. Shv̀ngkà tāshìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng oqà.